Абзиара шәымаз, ахәыҷқәа! Лакә-лакә сышнеиуаз, сааит шәара шәҟны. Ахәыҷқәа, сара уажәы сышәзаԥхьоит алакә. Сара Теона сыхьӡуп, сышәзааит алакәтәыла аҟынтәи. Ишәыхьӡуи шәара, ахәыҷқәа? Иван, Амир, Мариа, Микаела, Иван, Соломея, Лео, Дима, Мона, Санель, Мирея, Самир, Федя, Сима, Георгий, Мила, Самей, Николаи. Иахьа сара сышәзаԥхьоит алакә. Алакә иахьӡуп «Ажәи аҽи алеи реимак». Ҽнак зны ажәи аҽи алеи рыԥсы шьо ашҭаҿы иштәаз, ажә еимаркит. Акыргьы аус рылеибахит. Аимак ахы цәырнагеит аҽы. Аԥшәма, шәара шәаасҭа сара бзиа сибоит, аҳәеит уи, ахгьы кьакьаӡа иҩышьҭнахит. Ишԥа, ишԥа, иаҳаз џьашьаны ҿаанаҭит ала. Ишԥаумбои, сизыцәахоит, сизчалтәуеит, сизылаҵоит, ианиҭаху днасықәтәаны иахьааиҭаху дцоит. Убарҭқәа рзы шәара шәаасҭа сара бзиа сибоит, аҳәеит еиҭахгьы аҽы. Уаангылишь, уаангылишь, аҳәеит ажә ажыҳәра иааҟәыҵны. Закәызеи уара, зегь уаҳа еиӷьушәа иуцәажәашьоузеи? Иаҳа еиӷьӡам, иаҳа еиӷьӡам, ҿаанаҭит ала, ажә иаҳәаз агәы иахәаны. Уа шәҽаанышәкыл, шәҩыџьагьы! Шәызлеиӷьу ҳәа акы шәалаҟаны збом, аҳәеит ахҽы. Нас сара соума хәарҭара злам ҳәа иуԥхьаӡо? Ашәаӡа, ашәеилаҵа, ашәырҩа, ахҷаҭ, ачаҩыр, абарҭ зегьы изҭодаз сара сыҟамызҭгьы? Излихрыз аилаџь, ачамақәа? Ахш исымҭозҭгьы? Ажә иахьтәаз иҩагылан, иагьнацнаҵеит уа. Аԥшәма иԥсы зыӷроу сара соуп. Шәаргьы шәиҭахызар акәхап, аха шәаԥхьа игылоу сара соуп. Иааиуцеит, иааиуцеит, аху-хуҳәа ашра иалагеит ала. Закәызеи уара иуцәажәашьо? Уара уда хәарҭара злоу ҳәа уаҳа акагьы ыҟаӡам, ус аума? Уахгьы-ҽынгьы аху-хуҳәа ашрада иудыруазеи уара? Иаҳамҳәар умуазар, ҳхы ааҭуҟьеит. Ала инахцасны иаацәажәеит аҽы. Уаргьы уҽаанкыл ухаҵкы. Сара сыҟамзар, ҳаԥшәмара хәыда даанхон. Иахьанӡа убри шԥашәзеилымкаац шәара? Аҳәеит ала. Избан умбои, аҽгьы уаргьы абгақәа шәырфахьазаарын. Сара соуп урҭ абгақәа шәааигәара иаамышьҭуа шәзыхьчо. Шәара уи шәзеилымкаацт, аха аԥшәма уи ибзиаӡаны идыруеит. Убри азы шәара шәаасҭа сара бзиа сибоит. Абас аҽи ажәи алеи ажәеимакра ишаҿыз, ашҭа дааҭалеит аԥшәма. Аҽи ажәеи алеи иҩны рыԥшәма иԥылеит. Ацәажәаха реибамҭо еимаркыз ажәақәа рҳәеит. Шәеимак еилыскааит, иҳәеит иаргьы даахәыцны. Еилукаазар, ҳауа еиӷьушьо абра иаҳауҳәароуп. Аимак сшәоуаз еилыскааит, аиаша шәасҳәап, ишәацәасымшьеит. Аиаша шәасҳәап, дасу шәызхәарҭоу аҟны ҽыԥныҳәак шәысҭар шәыҟам. Убри азын шәеиҟараны бзиа шәызбоит. Рыԥшәма иажәақәа инарҵауланы ирызхәыцит ажәи аҽи алеи. Уи нахыс уаҳа еимакы рмоуӡеит. еизыразаны ҳаԥшәма диашоуп рҳәеит. Абра ихсыркәшоит иахьатәи слакә. Ишәгәаԥхама, ахәыҷқәа, алакә? Иҵегь баҳәара ҳаи! Алакә бзиа збоит. Абзиараз, ахәыҷқәа, еиҭах сышәзаауеит алакәтәыла аҟынтәи. Абзиараз!